Chasal horo samung sitra khlainai rokni yago chopropjaknai Ashish Debbarmani koktwma naharnani bagwi tangsal sanja jorao bini nogo thangwi soikha amchaini MLA Biswajit Koloi tei MDC Ganesh Debbarma. Chasal horo Kailabari pandani nogo kiphilmani lamao kisasuk samung sitra khlainairokni yago chopropjakmani kaisa YouTube channelni koktwma thumnai Ashish Debbarma. Patimungni koktwma mankheno koktisal diborok Khumulwngo thangwi sogwimani Agartala Press Club tei Khumulwng Press Clubni naikol ojamarok. Aboni yagulo Radhapur thanao FIR khlaikha botok khlaijaknai Ashish Debbarma. Phiyaba tabuksak jorao Khumulwngo thangwi Ashish Debbarmano nainani thangwi sogwi liya a YouTube channelni nokphang. Phone simi khlai horwi kok kotor kotor simi sawi tongo channelni nokphang. Phiyaba patimungni salnwini yagulo bo tabuksak jora Ashish Debbarmano nogo thangwi nainani jora kwrwi hinwi kasai phaikha koktwma. Abai hinwino salaiwi tonglaikha Khumulwng amchaini koktwma thumnairok. Abo hai hwnkhe le a channel o sabo samung khlainai hinwi bo sejamani kok salaikha borok. Tangsal sanja jorao Ashish Debbarmani koktwma naharnani bagwi bini nogo thangwi sogwikha amchaini MLA Biswajit Koloi tei MDC Ganesh Debbarma. Patimungno twiwi belai sejamani kok sakha amchaini MLA Biswajit Koloi. Chwng oro tini chini Honorable MDC tei chini Khumulwng joto warrior rok chwng oro haino ma hai phika chini takhuk Ashish. Miyani salsa swkangni horo je mani mukhyamantri ni je program o chini AD office gana o a moncho tanglai tongphuru chini takhuk Ashish bo khoroksa news thumjanai. Bini bohok pusinani bagwi bo samung ma khaio. Kailabari ni kibil phaiphuru, INT phaiphuru, bono kasudi, bono kasowi, bathak riwi, emre bukha, even selai bai, selai gunda ha, pistol hwnble, pistol bai khaiwi bono bukha khe wansuk naisidi. Democracy o tongwi, prosason ni bisingtwi, bahai khe public, am public selai twi tongmankha. Chwng ageo bar bar saka. Chini PS o thangwi bar bar saka, oroni kisu borok rok arms twi gurui tongo, omno chinnito khai maromnai. Even chini takhuk Ashish srai se sai rikha, borok sinio, a borokni bumung soho khaiwi, bono selai gunda bai pura oro buwi, pura ekdom thwi kosom kosom khai rikha hai se. Tarpore bo proman nangkho hai da. Tarpore bo proman nangkho. আমি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে বলতে চাই, আপনি তো সব সময়ই বলে থাকেন, হ্যাঁ? আপনি তো সব সময় বলে থাকেন যে এটা ছাড়া হবে না, আমরা দেখে নেব, সমাজদ্রোহীকে কোনো সময় আমরা স্থান দেব না। আজকে আপনাদের পার্টির লোক বন্দুক নিয়ে মানুষের কাছে গিয়ে মানুষকে ইয়া করছেন, টর্চার করছেন, মারধর করছেন। এটা কোন পার্টির নিয়ম? আমি আপনাকে দৃষ্টি আকর্ষণ করে বলতে চাই, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, এই হলো আপনার যে কর্মকর্তারা খুমুলুঙে কি করছেন। আপনি তো গলার জোরে বলছেন যে কাউকে ছাড়া হবে না, কিন্তু আজকে প্রমাণ, একজন মিডিয়াকেও ছাড়লেন না, ছাড়লেন না আপনার লোক, এটাও বন্দুক হাতে নিয়ে। এটা তো পুরা উগ্রপন্থী থেকেও বেশি হয়েছে। আপনি যে কথায় কথায় বলে থাকেন, এই উগ্রপন্থীরা মেরেছেন, এই বন্দুক হাতে নিয়ে ইতান করছেন, কিন্তু আজকে আপনার কর্মীরা হাতে বন্দুক নিয়ে ঘোরাফেরা করছেন। আজকে মানুষের বাড়ি গিয়ে হুমকি দিচ্ছেন। আপনার লাস্ট ওয়ার্নিং, ওনার বউ বাচ্চাদেরকেও একটু মারার জন্য হুমকি দিয়েছেন। এটা আপনি দেখবেন না, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী? আপনার পার্টির একজন দায়িত্ববান মন্ত্রী প্রতিশোধ নেওয়ার জন্য কথা বলছেন, তখন আপনি চুপ। আজকে তিপ্রাসা তিপ্রাসাদের মধ্যে একটা ঝগড়া করার একটা চক্রান্ত চলছে, সোজা কথা হলো। আমি বলতে চাই, যারা তিপ্রাসা হয়ে আছে, এরা নিজের লোককে, নিজের জাতিকে চিনতে পারে না, নিজের রক্তকে চিনতে পারে না। আমি তাদেরকে বলতে চাই, আপনারা দেখুন, বুঝুন কি হচ্ছে। আপনি দেখুন, বুঝুন কি হচ্ছে। এই বাইরের লোক এসে আপনাকে কি বলছেন, এটা কিন্তু আপনাকে বুঝতে হবে। Ang sana muchungo jara kintu o themrang rok, o themrang no ang sana muchungo, jora tongkho sudrao di hai si. Jora tongkho sudrao di, ulo sudrao ya phuru khe, tamo wngno ulo area ni borok bacha phuru, nini a baba phai phano, Saha bai Manik phai phano oro yakai mangla, tigi mangla hai si. Borok public nai tongo tei borok no public haino ereng ereng Tipra Mothano vote diya hai si. 2021 o public rok Tipra Mothano haino ereng ereng vote diya. Public Tipra Mothano vote dimani karono je Tipra Mothani upore asta tongo, chini Bubagrani proti asta tongo. 2021 o kun borok khoroksa bujak asala. O Khumulwng ang netritwo rw 2021 o jephuru counting phuru. Aphuru chini protidwondwi IPFT, BJP, haiphano chwng IPFT no nogo twlangwi thangwi tonwi rio candidate no. Chini takhuk Prakash ni bo tini Tipra Motha o phaijak. Bo vote bajak ang Jompui jono bono twi phai phaijak gari kariwi. Ang bono nogo tonwi phai. Chini oro takhuk Ojit, Jirania Khola vote bachanai. Ani gari bai twlang thangwi ang ani Tipra Motha buijak bai saton flag khawi ang bono nogo tonwi kwlangwi thango. Ha? Kaje jora tongsani sudrok di, omotwi buini kuskani bai tanglai di haise. Chwng jotono siri tongo Khumulwngo, tini je Somin nogo phainai rok chwng bono sinio, takhuk Ashish no bunai chwng bono sinio, kintu Khumulwngo omtwi khe tonglai malai glak haise, suja suji kok. Ang khe sao srai srai, jora tongsani sudrok di, khasi di haise. Yang tei khaksa phaising, damni 14 jorani yagulo samung sitra khlainairokno arrest khlaiwi manliya police. Aboni bagwi Radhapur thanao gherao khlainani bagwi phan tunglaijak tabuk kainwi press club ni koktwma thumnairok. Khumulwngni simi Simon tei Omoiloni kokthum, Chini Khorang.